Lombok Timur. Power, power, power. Luar biasa. Berkarya. Luar biasa pertarungan antara Lombok Barat dan Lombok Timur. Ya, amplop saya datang. Ho, sawer, sawer. Hei. Gotong royong bersama. Gotong royong bersama. Mari dayung, mari sawer, mari dayung, mari dayung, sawer, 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 sawer. Dayung, sawer, dayung, sawer, dayung, sawer, dayung. Cek, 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 sawer. Hei, hei. Ayo sawer. Hei, hei. Panitia, hei, ayo sawer. Ronde kedua. Kenal Mergah Lombok Barat, Gunung Peso menghadapi Ombak Tengah. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Selawat isi penjalin. Sawer, sawer, sawer. Saya suruh, datang saya minta saya nanti balik. Ngiring silaq saksian. Ronde ketelu, ombak tenang, kance selapuq meresaq, ronde saq ketelu. Ronde ketiga, Kelau Mertaq, Lombok Barat, menghadapi ombak tenang, Jerewari, Lombok Timur. Oh, pire pasang kawan. Wih, bekalu anu. Bekalu anu. Ya, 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 ya. Buka, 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 buka. Dan, dan, dan. Ya, dan akhirnya keunggulan berada di posisi adiluhung. Menggantikan langkah Kelau.